Mae'r daith ysgolion o gwmpas Cymru cyn Jambori Cwpan y Byd yn parhau. Fi wedi gadael y gogledd erbyn hyn a wedi cyrraedd y de. Y de o'r Orllewin i fod yn fanol gywir, i'r lle gorau yn y byd. Caerfyrddin. Ar stop cynta, Ysgol y Dderwen. Mae'r canu wedi dechrau. Maen nhw'n swnio'n wych yn barod. Mae llwyth fan yno! A maen nhw gyd yn gwisgo goch. Mae'r ystafell llun gopio. Difyr. O, sglwch yr hwn. Lot o chi'n ffans o'r mabenogion. A wedyn ni bod Ysgol y Dderwen yn ffans hefyd. Waw, mae lot o branding yma. Se? Ysgol y Dderwen yn edrych yn ffantastig. Sut mae'n mynd? Iawn. Chi'n joio yn y Jambori? Ie! Sut mae'n teimlo i fod yn y ffrant, bois? Ie! Chi'n mynd i gannu nerthu'ch cegau? Ie! Ie! Helo! Helo! Joio yn y Jambori? Helo! Ie! Beth yw'r hoff gan chi yn y Jambori? Iawn! Mae'n tewn! Mae'n tewn! Helo! Blwyddyn 5-6! Ymlaen at yr ysgol nesaf, ond yw Ysgol y Dderwen! Ni newydd gyrraedd yr ysgol nesaf. Mae Dan, y dyn camera slash chauffeur, yn reverso y fan i fewn i'r ysgol. Twm o sgwad sadwn yn dal y gat. A fi, Owain y cyflwynydd, yn eistedd fel y celebrwyf yn y cefn. Ond ble i ni? Gofynnwch chi. Helo, ysgol Llangynwr, chi'n iawn? Chi'n joio'n y Jambori? Gwych, beth yw hoff gan chi? Joio'n y Jambori? Okay, gynnu ymarfer bach. 2022! Mae erbyn yn cadwyl o'r ymarfer! Dwi'n bod yn dysgu symudiadau? Os ydych chi athro neu athrawes sy'n dysgu moves i chi? Na! Na? Pa un o'ch athrawon chi fydde gyda'r moves gorau, chi'n meddwl? Mrs Morris, ydych chi moves allwch chi ddangos i ni ysgol chi'n dda? Waw! Mae Mrs Morris yn joio yn y Jambori. Gynnu glapu Mrs Morris os gwelwch chi'n na. A dyna ni o Ysgol Llangynwr. Sgwni lle fydd y stop nesa ar y daith. Cofiwch bod Jambori Cwpan y Byd ymlaen. Dydd Iau am hanner awr wedi deg. Dau gwsg i fynd! Wela i chi na!